Hello selamat malam semua. Betemu baru kita enggau aku nya Bujang Pegari tauka Tan Sri Tun Raja ninga ku kuchah-kuchah bejaku baka selama. Aku bisi siti cherita. Au. Dinga kita legi cherita nama tu. Nyadi ke ngelama tu kita nyudah teleba ninga tauka mending au Bujang Pegari nusi kitai cherita hantu de cherita kelia-kelia cherita lama-lama. Tang ba cherita ke siti tu aku mai kitai munyi ku jaku kemaya hari nya deh nukar mood kitai mimit nukar mood kitai enda lama au nyadi baka tu ke iya cherita tu lagi iya nya betajuk pengerindu diberi petara nyo cherita cinta aii au nadai salah ke nya deh. Selat kitai enggau cherita pengerindu baka tu sekejap kitai ninga cherita antu anang goi lelari iya ninga tu nyu cherita pengerindu nyu enggai kitai ninga lagi enggai nyadi iya baka nya. Ni alah kitai nyu seram belama ne wai. Aku bisi siku kaban tu tadi iya nya kaban ku tu bisi pengelandik ba senentang ngarang jerita au kala mega enggau kursus ngarang jerita Iban. Au nyadi pemuas ke mudai ke berandau tu tadi aku lalu minta kati nama nya bekau jari iya ni bagi cherita ke udah dikarang iya aku minta lalu aku macha pengudah aku macha tadi aku meda nya manah nyadi aku minta pemendar ari iya tadi deka ngemansut cherita iya ba channel aku ditu. Tambah mega iya mega rindu ke channel tu nyadi ngam meh nya tadi tu ai. Aaa nama baka selama ngagai ditemu tang semina deka ditemu enggau nama iya tadi uchu temuai. Au nya tadi au nama iya. Pengerindu enggau penyayau ari ati nan tuchi diberi Petara ke anak mensia. Nadai siku ulih ngubah pengerindu ungkup siku-siku ke udah diatur Petara. Pengerindu ulih ngasuh mulut lelinsum ngagai badu-badu. Ulih mega ngasuh enda jenak tinduk malam. Ulih mega ngasuh mamau, merampau, lelengau. Nya meh utai ke nyadi ba siku indu ke benama Fionella Endun. Au nama kangau bala kaban tadi Fion lalu ba rumah ke dikangau sida indai Endun. Nyadi Endun tu tadi. Ada ke dunya dengkah Petara ba ruang bilik ke kurang datai pemisi. Taja pia, endun enda kala ngemana kediri merinsa. Chukup penyayau indai enggau apai ngasuh ati endun tu gaga lalu senang lantang diau ba dunya nyata tu. Baik ke merinsa au bekeradai ngiga duit ngiga belanja pemakai apan nama semua dia endun sekul semina naka pum lima. Au tauka nangka tingkatan lima aja. Juluk ati semina dawa ke naka nya aja ambis sekul dia endun lalu kereja tauka gawa part time nyadi waitress ba siti util besai ba sibu din. Gawa meh nya tadi seraya ke ngiga anak belanja kena nupi kena nulung apai enggau indai ba rumah panjai. Emm gawa ba hotel besai nya endang mayuh amai penguji weh laban kan kati ne menya nunggah bala pelayan customer mayuh meh macam ulah sida bisi ngasuh ati nyima bisi ngasuh ati rindang au bisi ke nyamai bisi ke enda men tadi au begulai enggau bala kaban sama gawa. Nyadi, bisi da lemai siti tu, dia deh bisi siti pengerami tauka function munyi ku jaku orang putih digaga bala staff hospital sida nempah ballroom tingkat satu alai makai. Nyadi endun tu tadi lemai nya baka selama nurun part time tembu makai dia sida sebuat ke sama part time nurun ngagi ballroom tadi laban Ketua sida nya deka magi pengawa tauka deka magi kereja dini siti endur ke dijaga sida iya. Nasib endun lemai nya bulih mija semak dapur enda ga lelak nyadung pemakai mai pemakai jauh jauh lagi ku ati iya tu ai. Chukup jam dia meh maya mija ke dijaga endun tadi dua iti lalu penuh. Belabuh meh endun tu besadung ke ai. Au dipinta bala. Mija iya malam nya semua lutur magang-magang. Malam nya malam amai ngemedis ke ati endun wai. Nemu kita nama kebuah ati pedis au lagi meh kitai ninga ke au. Bisi deh siku derisa tu tadi derisa Iban pelaba ke iya umur ne tadi bebenung iya bujang kira ke baru bisi 25 tauka 26 taun baka nya meh nya tadi au. Selalu bisi aja utai kena betul pengawa dikereja endun tu ba mata lutur nya wai. Laban keterubah tadi bisi batu ais au labuh ari ja lalu kena baju lutur nya tau kena baju derisa ne tadi. Pei kini ke mata dina meda peda deh baju aku tu nyabih kena kicap gasak ka deh. Tadi batu ais diatu kicap. Mata jual meda utai. Pia ku derisa nya wai nganu endun nya tadi tu ai. Iya tadi duduk ba mija dia endun tu benung nyadung utai. Emm minta ampun enda meda aku tadi enda sengaja pia ku endun wai. Bejaku getar getar takut laban sigi nemu diri empu salah. Minta ampun minta ampun ngaga ketemu deh gamal baka nuan nya. Enda layak kereja ba ditu nemu deh. Pia ku lutur nya wai derisa nya merak iya wai. Aaa neka pemalu meh endun tu tadi diperak ba mua bala mayuh bakih dia. Au ai mata. Mimit agi deka pansut tang agi ulih tan ke endun nya. Sabar mendun tadi duai ingat ke apai ngindai iya ingat ke kereja ka ngulih ke duit kena nupi apai indai iya. Derisa Ariel udah meh nya. Sida ke gawa ditu nya ukai nya sengaja ne tadi. Enti siku ga ati bayam telefon binching. Orang deka nyeliah deka nyimpan utai mija adi nang kebut. Pia ku siku da risau ai. Au madah agi aaa dutur nya tadi madah agi derisa ti au derisa ariel nama nya tadi duai. Eh ditu derisa iman sibuk ka ngari ke indu nya. Aku tu sigi enda rindu meda inya gawa ne nemu manah manah. Nyubis kitai ke lebih lantak iya. Pia ko derisa Ariel tadi tu ai. Au nyadi maya nya endun tu tadi nyadung ai ba mija sepiak ulih dinga iya. Au nyawa seduai ke berandau ba mija belakang nya tadi. Pia ko endun weh muchau dalam ati. Aaa nama enda berasai jam maya nya udah nunjuk ke pukul 11 malam. Ambis meh function nya tadi bala staff hospital nya tadi nama deh endun perlu ngadu ke mija ngadu ke semua utai da kena deh makai sudu pingai gelas meh tadi tu ai. Au malam enda berasai isi malam nya wai bisi enda nyamai isi endun nyengka ka tabin ka sakit meh nya kini au. Udah ga malam tadi nasib sigi enda manah belaya enggau derisa nya nya tadi au. Nyuka nyabak pedi isi tudah tuai ngangkat ke utai pingai kitai nemu enti ba hotel tu ai nadai ngena pingai getah orang nyi pingai batu ke berat berat nya kena sida iya wai. Nyadi taja pan maya nya pengawa udah tembu agi bedau pulai ambis bala derisa te agi bisi dia bisi ke agi duduk laban sida bebaris baris nganti ke pansut mayuh deh. Enggai beserak beserak nyadi lebuh maya endun tu tadi ke nusun nusun utai dia tadi tu ai dia iya ngasai kepala iya wai. Pedis nyu bepetir ja utai da peda iya wai aaa orang ke baru ke bebaris pulai tadi wai dipeda iya tadi wai nyu abih ngeniga empat iku begembar peda iya tadi wai. Jari iya au ke agi ngumpul utai dia tadi wai. Endun tadi agi ngelap ngelap utai dia tadi wai. Nyadi ba mija ke dikumbai endun dutur gila tadi tu wai. Meruan agi bedau angkat ne tadi laban iya ke nyaga dua iti mija. Nyadi mija ba mua nya tadi udah angkat magang magang. Nyadi mija dutur enggau belaya tadi bedau angkat laban agi ngelak ke orang bukai. Aaa benung ngelap ngelap te dia tadi enda berasai. Utai dipeda iya maya nya kabur petir enda lama lagi chelum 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 dia mendun lalu rebah wai. Au ati. Irau kediri empu pedis labuh. Tang nadai daya agi au sepi endun wai tubuh perlu terengkah ga wai. Petang tegayam bendar enchelak ke mata enda ulih agi. Semina pending iya ke ninga orang begau. Begau orang tadi wai begau ke iya ke nyau luput lentang tadi. Emm berapa lama enda lama udah nya. Au kira bisi tetakah beberapa jam udah nya dia mata endun enchelak. Enchelak begadai. Silau udu ai dasai ke iya wai asai ke mata tenggau orang enda pichit. Jari iya wai pedis dasai ke iya muar sepiak kiba iya. Palik agi jari iya peda dia iya meda. Dia iya meda jari ke pedih tadi wai. Udah dachuk dipasuk ke orang jarum endur orang ngisi ai. Akai pedis mah pala aku tu. Pia ku endun wai. Aaa dia iya ninga bisi derisa sepiak tadi bisi bejaku. Lutur. Nya pesakit ke dibai kita tadi udah ngeleda nya dia. Pia ku nyawa nya dinga endun wai mata nya agi pejam chelak pejam chelak peda tukar nyadi chelak endar. Ninga enda lama da nya derisa perlu datai aaa nya iya udah ngeleda tadi pia umang tuan puteri kati asai bisi nyamai. Pia ke munyi derisa nya wai nanya endun tadi tu wai. Sekali endun ninga nyawa nya tekenyit mata iya wai pan lalu enchelak lalu melut mata iya tadi. Apu nama nya dutur gila nya ngerimbai aku ditu. Pia ku endun wai enda berasai jaku iya wai madah baka nya nye. Au, aku meh tu. Nama deh. Rega udu indu gila tu. Nyu nyamai nyu luput rebah agi orang. Enda malu udu. Kitai nyabis udah agi ngelabuh ke kicap ba baju kitai. Udah agi ngelabuh ba toys baju kitai. Ngelantak kitai agi. Luput ninggang kitai ke agi. Pia ku derisa. Pia ku derisa aril nya wai. Agi pia ku derisa aril nya wai. Mut mut kutap kutap. Bejaku nusi ku utai ke nyadi sebedau iya luput enta dei. Ha luput rebang agi dei. Enti anang bejaku bula sebubu ngapa dei. Nadai ku tukar rebang agi dei nya utai gila baka dei nya. Ko endun wai bai ati ke pedis amai meh nya tadi au. Bai ati ke kelalu pedis laban ke lutur nya selalu laban ke derisa nya nyupuh ngeleng layak iya lebuh maya function malam nya tu ai. Jampat buka semua utai ba jari ku tu aku ka pulai malam tu. Pia ku endun weh. Oh jarum tadi ke ba jari ka dachok iya. Dia lutur ari lalu ngetan ke iya. Derisa meri aku ubat penenang kena ku meri indu gila tu awak kena lari agi. Pia ko dutur nya tadi wai enggai amai enggai amai ka seduai nya peda tadi wai siku ngumbai dutur gila siku ngumbai indu gila menya tadi wai. Melintu mata endu wai ninga iya tadi ngumbai ninga derisa nya madah ke endu nya indu gila. Nuan enda tau pulai nuan enda tau enda ditu. Abih-abih nadai pun semalam tu nuan ditu laban tubuh nuan nya nyukat tengkering. Enda nemu ngirup ai ke aku. Ni enda abih nyuka luput. Tu nyudah dua iti ai tu didisi ke tubuh nuan. Pia ku dutur Ariel nya wai. Nganu keti menya endu ne tadi. Ningai munyi nya tadi endu lalu bungkur ngena pua ngelalai ke mua ngelalai ke tubuh apus ne tadi tu wai. Pedis ati wai ninga jaku. Derisa ril nya kasar bunyi dinga iya wai. Nya ba mendu tadi bungkul si sirut tadi duai semina ngena ai mata aja iya ulih ngelaban siku nya. Nyaut enggai agi nya uji peda deh. Tengik inu gila nya mimit tai bejaku lu nyabak merenda ga pak ka aku. Pia ku dutur aril nya ke tadi wai. Sibuk deh nya pulai kin deh anang ngachau aku. Nadai beguna ke dutur gila baka dinya aku tu. Pia ku endun wai. Au nyaut ari dalam pua ke benung bungkur tadi wai. Nadai nibuh ke orang sepiak meh tadi. Nyadi bala ke bukai ke sakit-sakit sepiak tadi wai bala ninga enda keretik merening seduai ke belaya ba katil nya dia. Nadai ga orang mayuh jaku deh wai. Ok. Deka ngasuh aku lari. Lari meh aku tu. Kapa aku ngabas da agi. Pia ku Doktor Ariel tu wai. Lalu nyau meh Doktor Ariel nya pansut ari bilik sida nya tadi tu wai. Aaa pengudah iya ke nyau tadi dia endun pelalu ngelelap ke mata diri tubuh berasai lemi au iya enti nan sigi agi lelak. Pejam ke mata au lalu tinduk nyi nadai medis ni laban sigi tagi pedis tu wai. Sempat gia berunding ka apai enggau indai ba rumah din wai enda nemu iya sakit. Kasih ga apai enggau indai din ku ati deh wai. Nama lebuh mai mata lengau keduai ba menua din kereja ba negeri tu bendar bendar au nyentuk ke nyun enda nyaga pengerai diri. Emm berasai chelap malam nya laban ikun sepital nya wai umbas iya penguat ga. Begadai endun tu tadi wai. Nyelak ke puak iya lalu nyeling jam ba jari iya. Jam maya nya baru nunjuk ke pukul enam. Bala indu misi udah sesipa besadung ke bubur besadung ke ai ubat apan nama semua. Emm tubuh endun agi berasai lemi weh. Tang ulih ga ngangkat kediri. Dia meh enda lama udah nya endun ninga nyawa orang. Nyapa ari tisi katil dia meh nyapa ari tisi katil dia tadi maya ke agi bungkur nya. Oh indu gila pesakit gila selamat pagi udah dani deh nama enti agi bungkur nya orang dah dani memagang. Umbas nya tinduk neh ti deka pansut umbas nya tinduk neh nyebaka ke enggai pulai. Pia ku dutur nya weh. Au dutur nya baru ke nyedia tadi nyaga sida. Nang sigi dutur Ariel nya sigi nyaga bilik nya duai. Apu nama dutur gila tu ngai badu badu ngachau aku. Pia ku endun weh. Jaku dalam ati iya. Udah nya tadi bisi deh siku nurse au derisa indu. Madah agi endun nya ngasuh iya angkat laban deka ngasuh iya makai bubur lalu deka meri ai kena iya ngirup uhh kati nama nya ubat lagi pia ku nurse nya. Ninga jaku derisa indu nya manah tadi dia endun nya lalu angkat meh wai duduk ba katil ne tadi peda iya uhh nyeling ke tisi agi degi degi dia tutur gila ku iya nya tadi. Dia meh endun tadi tu ai. Lalu minta ba deresa indu nya ubat lalu minta ba deresa indu nya ai. Iya ka makai ubat enggau ai nya ambi ke iya legi lalu ulih pansut terus. Pia ku iya nya tadi. Tang dutut tang deresa ari tenagang enda ngasun misi ne tadi meri iya ai enggau ubat dulu ngasuh iya meri bubur dulu. Udah makai bubur baru makai ubat. Pia ku dutur au Ariel nya. Tang endun teringai majak ke makai ubat nya laban ke pansut. Enti dingai makai bubur nya di enda pansut ari sepital tu. Tinggal meh ditu legi. Nya sida ke bukai deh tembu mega makai bubur nya. Pansut makai orang nya legi. Ti dingai ditu meh di pia ko dutur ari nya weh. Merak iya baru ke pagi nya. Mau ninga pia tadi belubah ke tudah endun tu nyingkau nyambut bubur ke beri indu misi tadi empa iya wai. Udah nya tadi baru iya makai ubat, baru iya makai ai. Nya. Udah iya makai ubat tadi dia endu tadi lalu bungkur baru ga. Enggai iya meda dutur nya duai. Aaa nama deh pansut maya pagi nya baka selama gawa meh endun tu tadi au gawa gawa meh endun tu tadi wai. Pengudah ke gerai diubat dutur tadi tu ai seminggu takah udah nya. Au dia iya tu tadi keja baka selama. Siang gawa nuchi pinggai ba kedai makai, malam tadi gawa part time ba hotel. Au bendar nar gendun tu tadi ngiga belanja deh wai. Pulai gawa. Baka selama ka tadi bedarat kaki sepengelama 15 minit nuju rumah siwa kaban iya laban iya ke nyiwa enggau kaban iya ne. Nyadi malam nya ngumba amai weh. Mayuh function malam nya lalu sida mega lelak laun pulai mega. Au baka nya tadi ke nya baka nya tadi ke nya setiap mija ke dijaga seraya sigi bisi bisi aja ulah bala pelanggan tauka bala customer tadi tu ai. Emm ba tisi jalai. Endun tu ka ngelayang ke seberai kin laban maya nya mayuh kerita ne wai. Enda mukai mukai lebuh ke ngelayang jalai ne tadi tu wai dia iya bisi dia bisi siti kerita laju ai mansa iya. Aaa iya perlu tekenyit endun tadi lalu tepawah ke tisi jalai bekau tekenyit ka lantak ka kena lantak kereta tadi tu ai. Nama ne iya perlu labuh jari lengan lalu tekansar ba jalai tar dia. Sempat ga kereta nya ngehon iya nya tadi tu ai enti enda ngehon tadi kadang deh lantak iya ga endun tadi tu ai. Aaa nama deh tegali mendun tadi lengan kansar pejalai tar tadi alu bedarah nyeh kereta ne tadi perlu ngetu au udah ngetu tadi peda endun bisi siku laban utai nya petang mina petengau ke lampu jalai ja tu ai. Udah kereta ngetu iya perlu pansut ari kereta nya lalu belawa napat ke endun nya kiya datai ba dia tadi orang nya perlu madah iya minta ampun endo aku tu berumban laban madi laban madi indu laban madi tuai indu ku nya nyuka beranak da nya dia berumban akan naban ke sepital aku enda meda nuan ngelayang tadi. Pia ku orang nya wai. Bala amat darah nuan nya ba jari nuan nya aram aku mai deh ngagai sepital sertai enggau aku sekali diatu. Pia ku orang nya wai. Endun tadi bedau meda mua iya. Au agi megai megai jari iya agi murus murus jari iya wai tang lebuh iya ke ninga orang nya bejaku dia iya tak asai ke ngelala munyi nyawa orang nya wai. Au kati kena ngelala deh wai. Dutur gila nya nya tadi. Endun lalu tekenyit lalu merening mua iya. Ha dutur gila ku endun weh. Udah nya kati enda menya deresa Ariel perlu madah baru malik mua iya. Ha enti indu gila patut kena lantak ku tadi mata buta. Ko iya nyu nadai kasih agi nyu belaya baru ko seduai ne tadi tu ai. Di nya kena nemu mai kereta laju laju kati kena meda kami ngelang jalai ti aku mati sapa ke ngidup ke apai indai ku dika. Pia ko endun weh pedih ati amai tadi tu ai mantup ke ati iya tu ai aba dia penegar duai belaya nadai orang meda nyera ke duai iya enti ba sepital alah endun tu tadi laban malu ke orang bukai tu ai. Lapa deh ngantak tai ngapi sekali tauka ke deh mati. Pia ku Dun ngelanjur ke jaku iya tadi tu ai. Benung seduai talap talap jaku tadi dia meh bisi bunyi nyawa madik derisa ril tadi ari kerita nya ngangau laban pintu enda tutup dinga nyawa tadi wai. Jampat agi rigat aril neh nyudah pecah ai aku tu pedih amat perut aku tu nyeka pansut anak aku tu jampat agi deh nya. Pia ku dinga nya wai. Aaa nyawa menyadi indu dari sehari lalu tadi wai. Apas apas akai deh ka aku. Ngai enda mayuh tu aku temu ke dih aram enggau aku dih ke sepital kin. Aku nganjung madi ku nya beranak lagi aku ngasuh bala derisa nyait jari dih nya. Pia ko dutur nya pia ko derisa ril nya wai. Naka gila ngudi nya aku tu. Aku tu nemu malut tu empu alai ti sepital kin ti. Nya madi ti nya ke beranak da nya kaba kiruh ke aku. Pia ku endun sampai ngelintu ke mata iya ngagi derisa aril tadi wai. Aaa nama derisa aril. Nadai meh jaku agi laban ke berumban. Lalu dentun iya jari endu tadi wai lalu taban ke dalam kereta lalu tepu kereta kin pintu tutup iya lalu ngeris kereta nya lalu mai agi sepital kin nih. Lalu dibai sekali ke endu tadi tu wai nama datai ba sepital jari endu ke telih tadi dibalut derisa aril empu. Au enda ngasuh orang bukai laban ke jauh malam tu wai. Nadai maya maya dutur ari maya derisa ari ke malut jari endun tadi tu ai nadai berandau nya. Siku mening ke tisi siku mening ke jari au laban ke tau peda laban ke bendar belaya tu ai. Aaa udah nya tadi dia meh endun tadi ngan nyadi pulai laban jauh ngan nengah nganti derisa ari nya lagi laban numpang kereta iya. Endun sama enggau derisa aril nya nganti ba kati nama nya luar dia endur enda jauh ba mua pintu endur madi indu ka beranak tadi. Kira ngan bisi ngan sepuluh minit baka nya meh wai dia bisi siku derisa pansut iya nya derisa Aiman kaban derisa aril empu. Pansut lalu lalu laju iya tadi bejalai nuju agi derisa aril. Iya perlu merap diri sehari. Tahniah madik. Indu. anak madik nuan nya. Iya ga sapit dua iku manah amai ga iya ga burak amai iya geduk amai. Tang aku irau meda kati nama nya madik nuan nya nyu baka ke lemah amai diatu peda aku. Nyadi iya tadi madah ngagai aku iya deka betemu enggau dik diatu iya bisi deka padah ngagai dik diatu. Lalu ukai dik aja indu tu pen iya ngasuh dih mai indu tu masuk sekali. Pia ku Doktor Raiman weh. Aaa nama deh masuk meh seduai iya endun tadi wai ke dalam kin. Datai din tadi derisa Ariel pan lalu semak lalu datai din tadi derisa Ariel lalu nanya madik iya. Aka kati ga iya bisi pedis nuan aka. Aku irau amat ati ku tu tadi enggai badu badu ku tu nganang ke nuan dalam tu. Pia ko derisa Ariel wai sambil murus murus kening buk kaka iya tu wai. Adik. Aku tu ngasai ke diri empu nyunak kering agi nyu lembut magang tulang aku tu nadai daya agi aku tu. Aku udah aku udah enda kuat agi adi. Asai ku udah peda aku mua apai ngindai tua menu mua aki ini tua asai ku udah bisi ayah ayah peda aku. Nyadi adik aku deka nu minta tulung nuan anak aku dua iku ke sapit nya nulung nyaga iya ti. Nyaga iya sepengelama aku sakit au jaga mentas baka adik ke nyaga apai enggau indai tua meh nya. Baka apai indai tua nyaga tua meh nya tadi. Pia ko au madik indu derisa Ariel wai madah ngagi Ariel jaku iya nya tadi wai nyu apa apas wai muti ke datai jaku ne tadi. Derisa Ariel wai enda berasai labuh ai mata ninga adik ninga madik tuai ninga madik indu munyi nya. Iya laban ke bedau bebini wai takut amai wai utai ke baka nya tadi. Enda munyi au endun enda munyi. Udah nya tadi madik indu Ariel parlu nguing agi endun. Endu nuan ke udah selabuh betemu kami duai tengah jalai. Nuan ke udah selabuh enggau kami duai ditu. Nuan enda ngelala aku tang aku ngelala nuan. Selalu adik Ariel tu nusi ke nuan. Pasal nuan ngagai aku ngelama tu. Aku nemu Igat Ariel tu bisi ati ke nuan. Nya alai aku minta nuan nyaup madik aku nyaga anak aku dua iku sapit nya endo. Kasih ke aku, kasih ke anak aku. Kasih mega ke adik aku tu enda nemu baka ni nyaga anak mit. Nuan laban nuan indu. Aku arap ke nuan, aku pechaya ke nuan nemu. Pia mega laban nuan mentas. Pia ku madi indu Ariel wai. Endun tu wai nya bengap, bengap, bengap. Reti nya tekenyit endun tadi ngela bereti iya ngelama tu. Derisa Ariel ke kumbai dutur gila tadi tu wai. Bisi ati ke iya ngelama tu tu wai. Tang iya enda nemu. Au. Selalu nengkila ke iya pan nama semua tu ai. Nama deh keti nama nya tadi endu tadi tu ai pengudah ninga jaku madi indu derisa hari tadi wai enda berasai wai. Ai mata iya wai nichir labuh au masah kuyu. Sinu mati endun wai laban meda mua madi indu ti nyema aja lama majak puchat wai nyema aja kelat mua ne tadi. Ati iya bebelah pagi. Taja pen iya bisi pengerindu ngagi derisa Ariel tadi, lama iya udah nguji nepis pengerindu tadi ari keterubah duai bepeda tadi. Tang kati ku enggau sabak anak madi indu tadi wai nyu nyedar ke iya au seput di dada tarit panjai udah nya tadi iya lalu nyaut. Au meh aka. Nitih ke minta nuan, aku sanggup nyaga anak aka enggau nerima Ariel enggau nerima derisa Ariel ba pengidup aku. Pia ku endun wai. Aaa udah nya tadi baru aka nya nyaut. Au endu terima kasih endu. Igat Ariel. Aka udah enda lama agi natan agi. Aku tu nya ngasai ke lemi tulang aku tu seput aku tu majak senda senat. Igat meri aku anak aku. Aku ka nyium anak aku dulu. Enggau sesabak meh derisa ril tadi wai ngambi anak sapit tadi lalu nyua agi madi indu iya. Ai mata endun pemega nyaya wai nyu sesirut mega nyabak pia mega igat aril nyu sirut ga nyabak. Dia meh endun tadi wai sembat ga bejaku kediri. Betuah mai derisa ril bisi menyadi indu. Enda baka aku semina kediri aja. Pia ku endun meh bejaku. Aaa nama deh udah menyadi indu eh nyium kuyu anak diko sapit tadi dia menyadi indu aril tadi wai. Lalu ngapus ke seput iya. Mati malam nya ngapus ke seput iya malam nya sambil megai anak iya tadi. Pia mega anak diko lalu nyabak nemu endar ne wai. Aaa dipenda kitai jerita nyau takah setaun lebih udah nya aril derisa aril. Enggau endun pan diterangka ba bala mayuh au besasi ka apai indai endun empu au apai indai apai indai endun nerima anak aril ne tadi enggau chukup iya gaga laban ke sigi rindu ka anak mit tu ai. Lebuh meh seduai jadi melaki bini semalam nya wai dia derisa aril bisi nelai lalu nelai endun sayau ku indu gila. Terima kasih laban nuan udah nerima ba pengidup aku. Laban nuan udah nerima aku ba pengidup nuan lalu nerima mega anak madi indu ku ba pengidup nuan. Sama-sama pia ko dari sehari wai nelai bini wai. Da bini lalu nyaut. Au sama-sama dutur gila pia ko endun wai nyaut pandak aja. Aaa udah nya tu ai derisa aril lalu jaku baru. Peda dua adi mang indai dua adi nya jai udu ngangau ka aku derisa gila. Pia ku derisa aril wai nundi anak sapit ne tadi au nundi bini iya wai nama deh sekejap aja asai wai. Seduai iya udah nyadi apai enggau indai nya laban ke nyu bisi anak sapit nya duai. Jauh ba lubok ati endun din wai berasai gaga amai. Pengerindu seduai iya au dutur laban pengerindu seduai dutur nya tadi wai taja pa dutur nya mangah keterubah duai betemu wai tak tau tak tak tiba tiba tau disabung petara jadi melaki bini ari belaya au ari belaya ngayu peda pangan diri. Pengujung tadi nyu dua iya ke jadi melaki bini nya. Baka nya nya tadi au nyadi nama deh anak sapit madi indu uhh derisa aril tadi lalu lalu diambu seduai iya nyadi anak seduai mamai duai lalu tukar nama penema semua meh nya tadi wai. Baka nya meh nya tadi au nya. Ni nang happy ending pengujung ne wai. Au endu enggai meda derisa gila ne tadi derisa gila enggai meda endu indu gila ne tadi pan nyu pengujung dua iya ke jadi ne tadi nya ooh manah amai cerita tu ne wai uhh abih cerita kitai wai baka nya meh ah munyi baka nya baka nya meh munyi cerita tu tadi tu wai. Aaa naka nya aja kenang kitai sekali tu cerita pengerindu kitai sekali sekala kitai romantik ne wai. Ila ku nusi kitai cerita baru bisi siti cerita dikarang ditu iya nya aaa ai mata beserara au pia ke munyi au. Nyaja ira aku nya bujang ari Panggau Libau nya bujang Pegari tauka Tan Sri Tun Raja always support this channel awak ke taun tu ulih manggai ngagai 100,000 subscriber. Nyaja ira aku semua terima kasih udah ninga cerita tu sampai ambih au. Sigat semat selalu. Bye bye.